boha raja nami di aroro nami dinaneng mamuduti ulang-ulang adong do buat kami sama buat tangan nami di roha nami asa parjolo ma upasahat kami Tuhamu hula-hula nami ina raja nami jadi boha justru hatta di tanah marang-marangi sok-sok itu masalah nggak kalau masalah utang gabi mang koramu ngawur muna di amur raja ni guru nami bere nami buat kamu matuson na tabuani oras mali kamu raja nami di partikiano di sakap ni rohanami di akana oleh ringga di sakap ni rohatta di partikiano rohami tim di panakok ni mata nyari di partikiano raja nami romahami atong tua do pamuna mabuan pagori ni si panganon ni mataringok na naik tau duti anot di pakatayota raja nami di narohami mabuat pagori ni si panganon hata ni na tua-tua do na pasahatani raja nami di partikiano malatung pe otikot dang gabi si hatan godang pe dang gabi si pujion raja nami dinarohami mabuan songon paguri di si panganon marpangido kami tujulo muna tong asa takas matong di bagas tami yang muna asa tujulan ni ari boy hami pargilengom muna marga pasaribu pasangapok kamu hula-hula nami si turus asa si titik si gopa hodong lais di rumah raja nami tuk songonope pagori di si panganon na boy wadopok kami Tuhamu hula-hula nami marga si turus godang ma pinasuna lasma rohani raja sidok buti ma ibu masih panem ma masih jalankan ini nama rasa dari di hamu raja ni pamurona di pasar lumna di pasar kamu jumol jumunan kini si panganon atau mana ni kata di doa oras pahami nama jalan marlokis gada mari hamu nama so namang golu pasata mari so dekke si mulu dekke si tiu dekke sahab tapi cerita dengan itu mata waktu lewat dulu mah hamu tunarok kamu tanah papa kana lomak dulu ada kota bola tiu dekke si tiu saya tio masalah mau apa sama satu duluannya dia dekke saat mana tinggal kongkongan di mana mudah hotor dulu itu di mana siapa hodo mulai di rumah tas sogoni bere kena boy pasu pahami itu hamu rada di pamulon nami itu saya watane watama nama gohi pasu sama masih salah nama ya Tapasada rohatta matangyang mahita. Ulahan nami mandok mole ate tujulom de bata di siala pangaramotamu ganuk marsada-sada Tuhami. Molotung pe amang raja songoni si panganot naboy bupatu pahami godang maapi nasuna. Madudu. Tua mana masih panganot. awal mula kebangan di galas nami nama panglebar juero nama saat nama juero tahu rencanamu asal mau tahu mana sama mana usia Ini mah tulang raja nami. Kami makulina oras raja nami tulang naulina lagu. Disukut doh sisa raja yatong nungati pakita tong di bagas jabu nama rapang marjualo karat-karani anak doh boru marjalo sangap doh tua siat debata. Asa dia malak-lakna dia mau nok na malarong atong lak-lak mana adong matong nilokna. Nungamar batak kasih hamu tulang raja nami. Taringot di haroro nami. Binatipak kita lain hudul dia mak tiang di bagas jabu nama rapang marjualon. Raja nami tulang di laun-laun niari nungat ibu usak kapi hami di rohanami beremu naon marga pasaribu. Ima diang ginami na tadi nguaing beremuna di Borneo di Taripartao. Raja nami nungaling sakap ni rohanamion ima nanaing mapuan anggi boru nami takas raja nami molope nunga
Dibotoi raja salilingon ay guru muna ron ang ima ang giburu nami. Alay di patikiano na ni patakasod no hami raja nami. Dia kasakap na uli na linggan nadong di hami. Di patikiano dinaro hami raja nami. Ia ang giburu nami on ima. Upabotohok kami molon na pabuhay na ba asli na ba siya Borneo Dayak do tulang raja nami. Di partikiano raja nami disakap na uli na linggan di haroro nami. Balga roha nami di namaramaranggi. Naing paibikot tuhamu hula-hula nami tulang nami. Naing paitot tuhamu raja nami asa. Sakap na di roha nami. Taringok di ada sihabatahon na naing anot tahuduti. Ala odo pabuhay na raja nami dang barani hami mangalaka tujolo. Ikot do manay ditupuri. Ikot do yuton nami akaruh-ruh raja nami. Asa tipak para dato di sihabatahon di taulahon. Ima raja nami disakap ni roha nami. Taringok disukut doh sise ni rajai sidok poti ma raja nami. Lihat ma dihamu raja di pasari. Nunga tuktora. Aku binaguni. Adik soal di jahat di mana? Katamu apa arti Tuhan? Amat jaro karo romunan ima guru pagoda. Gabi nami. Jadi nunga kok dalam rasulullah. Alay dulu patak ka sa hangin na magluwat hindi ka magluwat hawak. Yo tengah di bulan perdeka. Jadi ini tanah magluwat itu. Apalagi hasil tebul. Buat perkas tapi hutihut. Semua dia patut penyerahan magluwat marga pasayan. Jadi yo ko tama hataw ko. Ano si manok degan. O dati ma dihamu amang burunan ka kanina. Naro hamo 12 tahun, 5 dari waktu lauta bulan air sendirian. 5 itu dinai pasal umat ngambil guru nami guru bagoda. Kami jetong yang ulangmu tulangmu las marangan nami di sini. Asa jadi guru nami manon na jumujung marga nami 5 jadi guru sido. Kami mah siapkan sekian konan. Jadi masa tetap kita nomor itu. Habis yang nomor 2. Sekolah bilang lagi kan kami amang guru saudi mah cakap. Mau lihat mah masa tangan tuang rata masa tangan. Kami sa kumasauta ngatak kasi bigihani kasungod dia do rencana nang satu paul di bagas sa Daryon. Yala nakin 5 siyan na magrungatubo nakin na majaro. Mangain 5 guru na 5 guru situ. Oke, takas do muna. Alana muna maramaran yon. Ay tas isay man no na apala na mangain. Manang na Parjabudo, manang na Kalimantan. Parang jadi takas ni. Jadi to takas do tahun asa botol ni do masauta gede akan lihat na lulu. Iyo. Alana hamu na makatay na. Jadi tahun dipaguawang kamu. Jadi mau lihat mah di suku negara dari rumah sama. Jadi kita di tubuh guru magodang di anak muda terjadi. Jadi jadi anak guru siap sudah mau di tubuh anak guru perdeka. Cara coba ini saya baratan itu belum nani perdeka. Menok kata kita. Gabi mah itu aku dihana horas dihamu jadi pemuluhan nami Kristus. Moro kami sian mula warga berbeda. Moro nunga dos tahimu terlumuri di kamu parani abang guru nami namarahamahang nunga sadol kamu songoninang namarnongan tumu nang namarnongan songoga. Kalau kami siya hula-hula muna, ito dengan mani so ni mah uli dihamu uli manang dihami hula-hula muna. So ni mah ada siya kan hula-hula muna berbeda. Kamu tulang kami perdosi. Mono siya kami tulang pardusi. Manulog yakan na uliakan na dinggama. Ulaw tadi pada Daryon. Nang tu akatikin na nengro, akatikin nang binuhul muna.
Biaka ulon na belga na si patokota to katikiran nito. Ya horas mahamuna baras horas meta saluda. Sudah boti mahami siya tulang pardosi. Mula tema. Malati mga raja namin. O di ka bay guru namin. Burus. Buru. Gabi mah adalah orang serada namanya bungkus ruani gula-gula itu dari benar nang mereka bateri itu lebih nauli narin kan macam kami pemurumuna mereka dari pin. Nabi majalah horas. Bunga di teknik hitam. Anang burus sama dia saya di rohanan. Majak pun. Magodak idul nabi. Dari ope. Sampai sedia hal. Kalau kamu mau coba bulu nabi, atas itu boleh ham. Jadi makhluknya oras tulang gula-gula namin mengatakas bibigihami magtarias raja ini suwak sa unido angkat tulang raja namin siya kami kanya muna marga pasarigo sebelum kayo masuk taruh kami iman dinaraan di bulu namin asa penjulu raja namin kung mamulati hok kami jo alanung matakas sudah mangudukon talingon ima dia kasakak paniduan namin ang matahok kami nating raja namin ima na hubado pakok kami hubabikok kami hupaito kami tuhamu ima tulang namin hula-hula namin si Turus Margana raja namin diuli ni rohamuna mga kakaswado bihami siya kami paggelengom muna marga pasaribu saat kami maulati gudang Jumolo hami marsat tadi. Raja nami naking nunga dihatahor rajai. Nunga unebe jala ulibe rohani rajai. Sude doho uduran na nama jakon, na babikon, na bahiton. Jala nunga takas betaro honor nami. Tu ado pandi rajai. Lasma rohanami rajai. Raja nami partikian ope. Roma hami manaruhot tu ado pamuna. Jadi semua lima raja ini kita kamar-maranggi. Suatu semua ini tadi mau video raja di dokter sahutan nami. Asal rapat kita mana ruhon lima, anggi buru nami, tua lupa di hula-hula ta tulang marga si Turus. Wah rapat minta mana tapak. Mau lima mang. Tapi gorahamu pari berni. Oh, Aku di mana? Ya memang. Oh lihat memang di bali. Rapat mahita. Oke. Gabi. Jadi mulai dari Tuhan, mata langsung di tulang nami, doklay nami, doklay nami, nakapagketa ng tulang nami pardosi. Biari na ugi, biari na bigano, nakasulang ka, nami, nakasulang nami. Ugi na, siguro sa kanyulan nami, pagpag. Lima, ang siguro nami yun. Ngayon ko pakapag nami, pwede kang muna. Jadi malah pagkakyan na, siguro at sika, ulang. Rumah tu tadi muna turunan pesantren itu buat Sedang mau belajar. Loko kamu atau mo to? Jadi di Hamura ada yang makan. Jadi lah. Mulai sararion, tarik-tarik itu, kurus, apa? Pesca. Jadi di mana mulai sararion, nomor dua, dan dua. Hanya pargoru amat tapak. Dari pos rohanami di baru nami, guna pulang formalitas. Poni hudon, ada nih marga itu. Suatu mengenai tuan ini berapa? Aku dua itu hal tua badan pengurus nami. Anu masalahnya taraja, masuk Muhammad tadi bata. Dia baik kami ho, baru bagoda di dulu nami. Pos Muhammad tadi sih, anu dia matok. Son bintang maratu, mangatur hon anak, mangatur hon borbon, ngadok ko. Lima hal tasya kami
ulam-ulam, papam, duluan ni Aryo natin, asat ni Solo, masakit pangulugan. Leleng mahita mangulutok tong madirawag ito. Oras, kalau di kurtor na nabagoda. Putar lah, putar. Jadi mesti. Aku yang nanti yang kurus kan? Aku yang kurus nih. Kasi hamo matu sa soti, sa buong iya. Ba mabora si. Gitu. Ini memang langsung. Ini mutong. Ora. Geser ramu saya joleme memo. Amin. Lasmar ramu. Itu mah persarian mu. Kepala dulu hari pulang. Bahan, omma de kasing urururimu, ururur malas ni rohaimu. Nasi mulai pasal apa taki lokal kau saya tu sih. Soalnya daun dulu kan no. Karena kayak. Dikesahat sama kena ulimu. Kenapa budak-budak kuat tahu? Nah, jadi selamat datanglah ya guru. Terus, ya. Jadi saya masih pangan umum, Oma dan alas dari Lasmaroham. Soalnya namanya mau dipesan sama Sah gabi burtur. Sah gabi burtur. Sah gabi burtur. Oras.